Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Tu den wroko di psa de a dyen granlanti nanga den wrokoman bontu go sidon lontu a tafra fu taki abra a moni di mu pai fu stroom. Wan pristeri hori fu a sei fu granlanti sabiman, ma owktu den vakbontu poti den pristeri na tafra. Den kruderi abra fa fu meki a soifri prijs fu a stroom te wi e taki abra san wi e kari 1 kilowattuur nanga owktu san wi e kari a stroom di yu e kon broiki fa soso bun. Fu meki ala sma si èn sabi ala sani èn kruka no kan psa, den de no ya so tranga e wroko na wan sistema pe ala sani fu a ministeria fu gron nanga busitori de a tapu internet fu si, den kari en wan database. Sabiman di e wroko na a sistema disi pristeri a sistema gi presidenti Chandrikapersad Santokhi tu den wroko di psa de. Disi sa sorgu taki borgu no e lasi tumsi furu ten moro sabi èn si ala sani, ma owktu a sa sorgu taki kruktudu no sa man psa moro. Te wi e taki abra cricket, dan a no a cricket aansteker di yu e go bai a wenkri, ma wi e taki abra a sport di den e kari so. A tiriman fu Global Sport Networks makandra nanga siksi sma di kmopo a India kon fu siti presidenti Chandrikapersad Santokhi. So presidenti Chandrikapersad Santokhi nanga a delegasia disi kruderi abra fa fu kraka a sport disi, so meki Srananman kan kon bun na ini a tori disi fu poti Sranan a tapu a karta. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.